Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basobok baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek dendeng bakuah khas Payokumbuah. Langsuang sajo sanak, kito buek samo-samo. Iko nyo sanak sadonyo bahannyo. Dagiang sapi sabanyak satangah kilo, dagiang ko alah diiriih tipih yo sanak, saroman ko kito cuci barasiah, beko kito abuih dulu. Untuak bumbunyo, yang akan kito aluihkan, jahe atau sipadeh saruweh, langkuehnyo duo ruweh, bawang putiahnyo tigo siung ukuran gadang, sudah tu katumbanyo 1 sendok makan, asam jawo sacukuiknyo, daun limau duo helai, sudah tu daun salamnyo duo helai. Untuak bumbu tumisannyo, 10 siung bawang merah yang lah bairiih, tigo siung bawang putiah yang lah bairiih, duo buah tomaik merah, sudah tu lado bulek babalah duo sabanyak 10 buah. Sudah tu lado giliang kiro-kiro saon atau sasuai salero. Kalau sanak dak suko padeh, buliah dikurang. Sudah tu kantang sabanyak duo buah atau sasuai salero, ciek buliah, duo buliah. Kantang ko Uni randam jo aia yo sanak, supayo ndak maitam. Sudah tu aia karambia sabanyak tigo galeh atau 750 mili. Garam jo panyadap sacukuiknyo. Kini langsuang sajo kito mulai lah sanak. Langkah partamo yang akan kito karajokan, kito iriih tipih dulu kantang yang lah kito kupeh ko sanak, saroman ko. Saroman jo kito mambuek karupuak kantang, kito iriih tipih. Nah, saroman ko, sudah tu kito randam di dalam aia yang alah kito agiah garam. Garamnyo saketek sajo, sacukuiknyo sanak. Sudah tu randam kantang kito ko kiro-kiro 5 atau 10 minik. Salagi kito marandam kantang ko sanak, kito aluihkan dulu bumbu. Kito aluihan sipadeh, kito agiah saketek garam, kito aluihan saroman biaso. Sudah tu masuakan bawang putiah jo katumba kito tadi. Sudah tu tokokan sakali langkueh. Sudah tu sisihkan dulu bumbu ko. Salanjuiknyo, kito abuih dulu dagiang ko sanak, masuakan dagiang ko ka dalam panci. Tambahan bumbu yang lah kito giliang tadi, sudah tu masuakan asam jawo. Asam jawo ko Uni masuakan sagiko yo sanak, kiro-kiro 3 senti. Sudah tu masuakan aia karambia labiah kurang tigo galeh. Oh iyo, lupo Uni maancua-ancuan atau marameh-ramehan asam jawo ko tadi sanak, Uni pindahkan dulu. Soalnyo dagiang ko alah taisi aia karambia. Sudah tu kito masuakan baliak sanak, kito aduak-aduak sadonyo bahan ko supayo tacampua marato. Masuakan daun limau jo daun salam. Agiah garam kiro-kiro satangah sendok makan, sudah tu panyadap sacukuiknyo. Panyadap ko kalau ndak suko buliah ndak dipakai yo sanak. Sudah tu masak dagiang kito ko sampai matang. Sampai aia rabusan ko tingga satangah. Nah, saroman ko sanak, iko lah tingga satangah aia rabusannyo ko sanak, lah buliah kito matikan api. Sudah tu kito angkek dagiang kito ko sanak, kito pindahkan ka dalam piriang. Dan untuak aia rabusan ko yo sanak, jan dibuang, iko akan kito gunokan untuak mambuek kuah dendeng nanti sanak. Salanjuiknyo, kito potong-potong dulu dagiang yang lah kito abuih tadi. Untuak ukurannyo sasuaikan sajo jo salero, nyo gadang ataupun nyo ketek. Dan sabalun kito goreng sanak, kito tokok dulu dagiang dendeng kito ko sanak, supayo labiah ampuak. Iko nyo sanak, dagiang dendeng yang lah tatokok sadonyo. Salanjutnyo kito akan manggoreng kantang dulu. Angekan minyak sacukuiknyo di kuali. Alah angek minyak ko, masuakan kantang yang alah kito randam tadi. Goreng kantang ko sanak sampai nyo kariang, sampai nyo bawarna kuning keemasan. Nah, saroman ko sanak, iko kantang ko lah lumayan kariang ko sanak, warnanyo tu alah kuning keemasan, artinyo lah buliah kito angkek dan kito tirikan. Salanjuiknyo, masuakan dagiang kito tadi. Dagiang ko kito goreng sabanta sajo yo sanak, dak lamo-lamo doh. Kalau warnanyo tu alah agak tacoklat-coklat, barati alah buliah kito angkek dan kito tirikan. Baliak-baliak dendeng kito ko supayo matangnyo marato. Kalau lah saroman ko bantuaknyo dendeng kito ko sanak, alah tacoklat-coklat ateh bawah, barati dendeng ko lah buliah kito bangkik dan kito tirikan. Salanjuiknyo, kito siapkan minyak di kuali untuak manumih sanak, sacukuiknyo sajo. Alah angek minyak ko, masuakan bawang putiah yang lah kito irih tadi, sudah tu tumihan sabanta sampai harum. Kalau alah harum sanak, masuakan irisan bawang merah. Kito tumih juo sampai harum. Siap tu, baru kito masuakan lado giliang kito tadi. Salanjuiknyo, masuakan aia bekas randaman dagiang kito tadi. Jan lupo untuak disariang supayo bumbu-bumbu kasanyo ko ndak ikuik. Irih-irihan tomat merah. Masuakan lado bulek yang alah babalah. Sudah tu, kito masak kuah ko sanak sampai manggalagak. Alah manggalagak, kito tunggu sabanta dulu sampai samparuno manggalagaknyo. Sudah tu, baru kito masuakan dendeng. Jadi, nanti dendeng kito ko sanak, kuahnyo ko akan baraso ado asamnyo dan ado padehnyo. Tapi bukan asam padeh yo sanak, akan babeda rasonyo. Kalau sanak rasonyo ndak talalu suko asam, bisa dikurangkan sajo mamasuakan aia rebusan dagiang tadi atau air kaldunyo dikurangkan saketek, atau kalau lah babantuak saroman ko sanak agak taasam, bisa ditambahkan jo aia karambia. Kalau alah saroman ko sanak, berarti ko dendeng bakuah kito ko lah masak sanak, lah buliah kito sajikan. Iko nyo sanak, dendeng bakuah khas Mudiak Payokumbuah. Sadonyo bahan dan resep alah Uni sabuikan, bagi dunsanak Uni nan nio mambuek, salamaik mancubo. Tarimo kasih dunsanak lah manonton video Uni, basobok baliak wajo video Uni salanjuiknyo. Bagi dunsanak yang baru saja bergabung, silakan klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi. Sekian sajo resep hari ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.